Ah, kito. Kalami. Ah, kito uwi. Hello, ma'am. Exhale. Please. Pagkita mo ko, dili. Hi po, I'm Rolem, your therapist. Sir and ma'am visit me because nasa lagi na tao na couple goal. I-visit sila sa kuha para in order to relax and then ma-enjoy nila ron ang Saturday. So after the ventosa and then adjustments, ready na po si ma'am sa another adjustments na po. So kita ninyo na relief kay si ma'am, na-enjoy niya ang treatment. One more. So kamo guys, basi gusto niyo mo try as couple goal. Ah, kito. Kalami. So napo ko'y nabantay ka ma'am na siya asthma. Correct na ko in order para po naman siya tarong hindi nang trigger ang asthma. Ah, kito uwi. So overall, na-enjoy ni ma'am ang iyang treatment and then na-relax din siya. Unta, makatry pod mo. Comment down below kung gusto niyo mo try as a couple goal sa inyong every weekend. Bye-bye!